Pastor Quentin haft aul mearere Sindach aun dit Series jerät, daut Eheläwen. Ekj weet nich, aus daut daut baste Thema es fa mie to aunräden, oba daut es vondoag miene Oppgow. Un ekj well mien Bastet doonen. Ekj kjikjt, waut ekj aules finjen kunn, un eent, waut ekj finjen kunn, daut es fa ons Mana. Dree Wieed, waut wie kjennen sajen, waut doa goot sent en daut Eheläwen. Ekj weet nich, sent jie nieschierich daut to hieren? Ekj woa oppwauschen. I'll do the dishes. Well, daut es goot. Un miene Äwaschreft es: Gott haft aules goot jemoakt. Un ekj jleew, daut es kjeena hia en dise Kjoakj, waut wudd sajen: "Ekj twiewel een bät aun." Ekj jleew, wie sent aula soo väl jelieet un vestonen jenuach von Gott sien Wuat, daut wie daut weeten, daut Gott haft aules goot jemoakt. Oba doa wia eena, ooda es eena, dee haft von de goode Dinja, waut Gott moaken deed, dee romjedreit un daut waut Schlajchtet von jemoakt. Un daut kjemt sea em Eheläwen nenn, woo daut schaufen deit. Oba well wie aunfangen en 1. Mose Kapitel 1. Doa finj wie näajenmol, daut daut sajcht, Gott säd. See, aus Gott de Welt moaken deed, hee brukt nich eene Maschien ooda irjent soo waut, om daut to doonen. Gott säd, un dan wia daut doa. Veamol finj wie en dän ieeschten Kapitel, daut daut sajen deit, un daut wia goot. Un eemol finj wie, daut daut doa sajen deit, un daut es sea goot. Well, daut es bloos een kjlien bät, woo de Schriewa Moses daut aunfunk to beschriewen, aus woo Gott de Welt jemoakt haud. David, dee schrift em Psalm 33, Varsch 9: Gott räd un, na, entschuldicht. Gott räd, un dan wia daut doa. Hee jeef een Befäl, un dan stunt daut doa. Soo, daut stemt met daut, waut en 1. Mose Kapitel 1 es. Daut Gott säd bloos, un dan wia daut doa. Hee brukt nich schaufen. Wie komen bie een Punkt, wua hee deed, oba daut mieeschte, waut wie doa finjen, doa säd hee bloos, un dan wia daut doa. Wie finjen dise Dinja un uk noch waut aundre en 1. Mose Kapitel 1. Oba weet jie, doa sent väle, väle Dinja mea, waut Gott deed en dee Wäakj, waut nich en dit Buak jeschräwen sent. Wan dee hauden sullt eent bie eent doa oppjeschräwen woaren, dan jleew ekj, wudd daut stemmen met daut, waut Johanes sajen deed von Jesus siene Wunda. Johanes Kapitel 21, Varsch 24, doa sajcht daut: Doa sent noch väle aundre Sachen, dee Jesus jedonen haft. Ekj näm aun, wan dee aule eent nom aundren wudden oppjeschräwen woaren, de Welt wudd nich Rum han fa de Bieekja, waut daut jäwen wudd. Soo, daut es, waut Johanes sajen deed von Jesus siene Wunda. Un daut es uk, jleew ekj, waut wie kjennen sajen von woo Gott de Welt moaken deed. Wan daut eent bie eent haud sullt oppjeschräwen, daut wudd too väl Bieekja jäwen. Daut wudd de Welt nich aula nämen kjennen. Jieda Dinkj, waut Gott jemoakt haft, daut wia dan goot un daut es vondoag goot. Oba kjeent von de Dinja, waut Gott jemoakt haft, es soo aus Gott selfst. Hee haft väle Dinja jemoakt, oba daut sent aules Dinja, soont aus Beem, de Ieed, de Welt un veschiedne Dinja. Oba kjeent von de Dinja, waut hee dän Wajch sajen deed, wan daut bloos een Befäl wia, wia soont, waut doa räden kunn, vestonen kunn ooda denkjen kunn. Oba dan komen wie bie disen eenen Punkt en Varsch 26, un doa es et, wua Gott aun de Oabeit gonen deed. Un dan sajcht daut: Dan säd Gott: Well wie Menschen moaken, dee soo sent aus wie, un ons likjnen. Un de näakjste Varsch sajcht: Un Gott muak Menschen no sienem Bilt, hee muak een Maun un eene Fru. Soo hia jinkj Gott aun de Oabeit. Un hia muak hee waut von waut hee aul ea jemoakt haud. Un daut es en Kapitel 1, Varsch 1, doa sajcht daut: Un Gott muak dän Himmel un de Ieed. Un von de Ieed muak hee dän Mensch. Waut hee muak, waut doa soo wia aus Gott, daut sent du un ekj, waut doa Gott likjnen, nich en de Jestault. Vestot mie nich dän Wajch, daut ekj jleew, daut ekj likj Gott ooda Gott likjt mie. Daut es nich, waut daut es. Oba hee jeef ons Vestaunt, daut wie soo denkjen kjennen, aus Gott denkjt, daut wie plonen kjennen, daut wie räden kjennen un daut wie weeten, waut rajcht un orrajcht es. Soo en dän Wajch likjen wie Gott. En Kapitel 2, Varsch 1, dan sajcht daut: Un nu wieren de Himmel un de Ieed un aul daut Läwen, waut em Himmel un opp de Ieed es, jemoakt. Soo en dän ieeschten Kapitel, doa wia aules jemoakt, waut jemoakt woaren sull ooda kunn. Jieda Dinkj wia doa jemoakt. Ekj hab lang emma jedocht, Eva, dee wia lota jemoakt, dee wia mau em tweeden Kapitel jemoakt. Oba aus ekj dit läsen un studieren deed, dan lat mie daut soo, daut woat nich sennen. Wiels em ieeschten Varsch em tweeden Kapitel, doa sajcht hee, daut aules jemoakt wia. Un dan em vieeden Varsch em tweeden Kapitel sajcht hee: Un dit es, woo de Himmel un de Ieed jemoakt worden. Un dan nemt hee doa waut Dinja rut, waut doa jemoakt worden, un daut beschrift hee en Kapitel 2. Un daut es, woo de Mensch jemoakt es. Wan wie kjikjen en Kapitel 1, Varsch 26 un 27, doa sajcht hee: Well wie Menschen moaken. Hee sajcht nich: Well wie een Mensch moaken. Hee sajcht: Well wie Menschen moaken. Un waut ekj säd, daut en dän ieeschten Varsch em tweeden Kapitel, doa säd hee, wia aules foadich. Soo, ekj jleew nich, daut Gott irjent waut vejäten haud. Un ekj mott mie sajen, daut haud ekj orrajcht vestonen, oba nu, daut wia secha aundasch. Bie ons Menschen, dan jinkj hee aun de Oabeit. Bie aul daut aundre, soo aus ekj ea säd, doa säd hee bloos een Wuat un dan stunt daut doa. Aus hee wull Menschen moaken, dan wieren doa twee Wieed, waut hee brucken deed. Un daut es daut Wuat wie un daut Wuat ons. Well wie Menschen moaken, dee ons likjnen. Wäm meent hee, wan hee sajcht wie? Oba hia sajcht daut soo, daut wia Gott auleen. Un nu hia sajcht hee wie, daut es to hieren, daut es mea aus eena. Well, Johanes, dee schrift em ieeschten Kapitel 2 un 3, soo steit: Hee, daut meent Jesus, wia aum Aunfank bie Gott. Derch am es aules jemoakt un onen am es nuscht jemoakt, waut jemoakt es. Soo, wie weeten daut, daut Jesus wia aul doa, aus Gott de Welt moaken deed. Jesus kjeem nich lota, hee kjeem aul dan. De Hebräaschriewa, dee schrift doa uk von Kapitel 2, Varsch 1, doa sajcht hee: Gott, dee en verhäaje Tieden foaken un opp veschiedne Wäaj derch de Profeeten to onse Vodasch jerät haft, haft nu en dise latste Doag derch sienen Sän to ons jerät, derch dän hee de Welt jemoakt haft. Soo daut kjenn wie daut hieren, daut Jesus wia doa, hee wia doa, aus de Welt jemoakt wort. Ons Menschen haft hee de Gow jejäft, daut wie denkjen kjennen, waut kjeen Dinkj, kjeen Tia, waut hee jemoakt haft, ooda irjent waut kaun denkjen, soo aus ekj un du kjennen. De Mensch kaun räden, kjeen Tia kaun räden. Un veleicht es irjentwäa hia, waut doa wudd een bät strieden wellen, jo, doa sent Papejeien, waut kjennen lieren räden. Dan hieet sikj daut soo, dee kjennen uk räden, oba daut es waut aundret aus waut wie räden doonen. Un kjeen Dinkj ooda irjent waut kaun plonen. Un aus Gott foadich wia, wan wie Kapitel 1 en 1. Mose jeläst haben, bat dän latsten Varsch, dan sajcht daut doa, un Gott sach, daut daut aula sea goot wia. Soo, doa weet wie, Gott haud aules sea goot jemoakt. En Kapitel 2, soo aus ekj ieescht aul säd, deed, doa deed hee waut von de Dinja opphäwen, ooda ruthäwen un beschriewen, woo dee jemoakt sent. Toom Biespel en Varsch 21, Kapitel 2, doa sajcht hee, jo, dan leet Gott de Herr eenen deepen Schlop opp dän Mensch faulen, un daut hee enschleep, un de Herr neem eene Reb von däm Maun un muak eene Fru doarut un soo wieda. Soo, daut finj wie en Kapitel 2. Un daut es wuarom ekj emma jleewen deed, daut daut wia lota passieet. Oba nu jleew ekj, daut es aula en Kapitel 1 passieet, oba dit deed hee nu bloos noch een bät ruthäwen, wuarom ooda woo daut passieet es. Gott muak de Fru von dän Maun siene Reb, un dan sajcht daut doa, un hee leet daut doa wada tooheelen un Hut äwawaussen. Dit passieet aula doa em Goaden. Un dan finj wie daut interessaunte Dinkj, Gott leid Eva, de Fru, no Adam. Un daut passieet em Goaden. Eva haud nich een wittet Kjleet aun, soo aus vondoag dän Dach, derch waut eene Brut haft, wan dee woat lenjd em Gank no väaren jeleit. Un derch waut, wan vondoag opp de Kjast es daut eena von de Elren ooda eenjemol beid, waut de Brut no väaren leiden deeden. Hia deed Gott selfst daut, de Brut no Adam leiden. Un daut passieed nich en de Kjoakj, daut wia em Goaden. Soo, Eva haud nich een wittet Kjleet aun, soo aus eene Brut vondoag. In fact, see haud dan noch nich mol een Kjleet aun. Dan wia noch nich soo, daut see Kjleeda aun hauden, wiels de Sind wia dan noch nich en de Welt nenjekomen. Dan wieda sajcht daut, doawäajen woat een Maun siene Elren veloten, Voda un Mutta, un sikj met siene Fru veeenjen, sajcht de Plautdietsche, de Huachdietsche, dee sajcht, woaren, Huachdietsch, maun sajcht daut, was Gott zusammengefügt hat, soll der Mensch nicht scheiden. Daut es irjent opp eene aundre Städ. Oba waut Gott toopjebrocht haft, saul de Mensch nich scheiden. Doa sent eenje enjelsche Äwasaten, dee brucken daut Wuat cleaved together. Un ekj proow to kjikjen, waut daut meenen deit. Un daut es een bät soo aus wan een Carpenter wudd een poa Bieta Holt toopliemen. Dee sellen toop sennen un toop bliewen. Daut es waut Gott sien Well es. Dee sent nu eent. Un Paulus, dee rät doa lota von, en 1. Korinta 4, Varsch 7, dan sajcht hee, de Fru äa Kjarpa jehieet nu nich bloos ar, oba uk äaren Maun. Un jrod soo goot jehieet dän Maun sien Kjarpa uk nich bloos am, oba uk siene Fru. Soo, wan wie befriet sent, ieescht, dan es mien Kjarpa nich miena auleen, un haft miene Fru uk waut doatoo to sajen, un krakjt soo goot een aundren Wajch herom. Wieda sajcht Paulus oba, trakjt junt nich eena vom aundren trigj, buta jie woaren junt eenich om eene jewesse Tiet, bestemde Tiet, daut jie bäta bäden kjennen or something. Soo daut moakt Paulus doa kloa. Wan daut wäajens Bäden ooda Fasten es, dan meent daut nich, daut wie motten krakjt eene Tiet äwa soo sennen aus ons Partner es, oba wie sellen een Verhältnis haben met Gott. Oba em Gaunzen, wie sellen een dichtet Verhältnis haben. Maun un Fru sellen een dichtet Verhältnis haben. Un daut kjenn wie een Deel Dinja veleicht äwa sajen, woo daut krakjt schaufen deit. Oba dit hia, wie väaje Sindach aul, Paulus, dee sajcht en Efeesa 5, en Varsch 21, doa sajcht daut ieeschte: "Schekjt junt eena toom aundren ut Ehrfurcht fa Christus." Un ekj jleew, dit, Pastor Quentin betoond daut väaje Sindach un ekj wudd daut wada wellen betoonen. Dit es een Dinkj, waut doa sea wichtich es en een Poa Lied em Eheläwen, daut see sikj unjarenaunda schekjen doonen. Wie komen von twee veschiedne Famieljes, Backgrounds, Hinjagrunt. Daut meent een Toopwonen un wie motten daut ut Ehrfurcht doonen. Dan sajcht hee wieda, un krakjt daut, waut jie väaje Sindach hieeden: Frues, siet june Mana unjadon, soo aus jie däm Harn sent. De Maun steit äwa de Fru, soo aus Christus äwa siene Jemeent steit, fa dee hee sikj hanjeef, äa Heilaunt to sennen. Soo aus de Jemeent Christus unjadon es, soo sellen de Frues de Mana unjadon sennen. Well, Frues, jleew nich, daut ekj well bloos to junt räden. Doa sent uk aundre Dinja, doa sent noch mea Dinja, waut de Bibel sajen deit. Eenjemol opp de Kjast, dan woat daut bloos bat hia jeläst. Wie wieren eemol opp eene Kjast, daut es soo lang trigj, ekj un miene ieeschte Fru. Un de Prädja, dee räd meistens, woo de Fru sull sennen, unjadon sennen un soo wieda. Un dee räd goanich, waut dän Maun siene Oppgow wia. Ons jaumad daut äwa de junge Fru. Ekj weet nich, aus see woat daut veleicht nich soo sea jehieet haben, aus wie daut hieren deeden. Oba daut es nich rajcht, wan wie hia stonen bliewen un daut bat hia läsen. En Varsch 25 dan sajcht hee: Mana, leeft june Frues soo aus Christus siene Jemeent leewd un sikj selfst fa dee hanjeef. Weet jie, Jesus, dee wia em Himmel, en dän scheenen Paradies, wua et soo goot es, aus Paulus säd, daut woat nich to beschriewen, uk nich uttospräakjen es. Doa wia hee, un dan wia hee wellich rauf to komen opp dise Ieed, wua du un ekj wonen, un sikj hantojäwen. Ekj jleew, wan ekj daut rajchte Wuat wudd brucken opp Plautdietsch, eejentlich moatren loten. Ekj weet nich, aus von junt mol wäa disen Movie jeseenen haft, ekj jleew, dee nant sikj The Passion, wua daut Läwen, woo Jesus behaundelt woat un jekjriezicht woat. Kathy un ekj, wie watchten dän eene Tiet lang trigj. Daut wia meist too väl fa mie. Ekj haud daut ea jeseenen, wan see wiesen deeden, woo see däm vepitschen deeden, oba dit wia noch oaja aus daut. Dee hauden doa een dikjen Klotz un soo waut Huagen, un doa wieren soo aus Handcuffs aun, oba daut wieren breede, un doa worden de Henj nenn un toopjeschrowen, un soo steit dan aun dän Klotz un dan ieescht met eene denne Wipp, un dan lota met eene Pitsch, waut doa Hoakes haud, daut wia bloos meist nich auntoseenen. Un dan noch kjriezijen. Well, ekj weet nich, aus daut krakjt soo es, oba ekj jleew nich, daut väl weinja woat jewast sennen, waut Jesus derchmoaken deed fa mie un fa die. Un daut wia hee wellich to doonen. Un dan, wan et hia sajen deit: Mana, leeft june Frues soo aus Christus de Jemeent leeft, weet jie, dan ha wie eene väl jratre Oppgow, onse Frues to leewen, aus de Frues eene Oppgow han, ons unjadon to sennen. Un wan wie daut doonen, wan wie dän Wajch onse Frues leewen doonen, dan kaun daut väl bäta schaufen. Galata 3, Varsch 28, dee sajcht: Doa es nu kjeen Unjascheet mea aus Maun ooda Fru, wie sent aule eent en Christus Jesus. Soo, Wie sent eent, Jesus jeef sikj fa mie han, uk fa miene Fru, fa de Mana, uk fa de Frues. Wie sent aula eent. Un daut es waut hee well han, wie sellen een Bilt nämen no am. Ieeschtlich en Ieaforcht, de 21. Varsch, dee es sea wichtich, daut wie daut weeten, oba dan uk, daut wie daut vestonen kjennen, daut wie eent sent. Daut Goode, waut ekj sajen deed, woo Gott ons jemoakt haft, ekj säd daut ieescht aul, daut wia eena, dee proowd daut to vedreien, un daut wia Soton. Un dee kjeem en de Jestault aus eene Schlang no Eva. Un dan brukt hee dise Wieed, soo aus wie daut en de Bibel läsen: Sull Gott jesajcht han, daut jie nich sullen von de Frucht äten? Un weet jie, ekj jleew, daut es foaken uk aul waut Menschen hieren doonen. Sull Gott jesajcht han, daut ekj mie nich kaun von miene Fru scheiden, ooda daut ekj mie nich kaun von mienen Maun scheiden? Weet jie, wan soone Dinja aunkomen, ekj jleew gaunz bestemt, daut es Soton, waut daut enflussen deit. Daut es nich vom gooden Jeist, waut daut komen deit. Un doa mott wie emma no oppaussen. Un änlich met daut kjeemen de Farisäa no Jesus. Un dan säden see, un daut sajcht doa, dee vesochten am. Daut wia nich bloos daut, daut see dit wullen utfinjen, waut Jesus meenen deed, ooda waut daut aula meenen deed, oba see vesochten am. Un dan säden see: Wuarom, na, es daut rajcht, daut een Maun sikj von eene Fru scheiden deit? Fa irjent eene Uasoak. Un waut Jesus deed, dee wees an trigj em Wuat, waut Gott jedonen haud em Goaden. Matäus Kapitel 19, Varsch 4 un poa Varschen wieda. Dan sajcht et: Hee säd to an: Hab jie nich jeläst, daut dee, dee de Menschen jeschaufen haft, een Maun un eene Fru muak? Doarom woat een Maun Voda un Mutta veloten un sikj met siene Fru vebinjen, un dee twee woaren eent sennen. Un dan sent see nich mea twee, oba een Fleesch. Un waut Gott vebungen haft, saul de Mensch nich scheiden. Soo, daut es waut de Bibel sajcht, daut waut Gott vebungen haft, daut saul de Mensch nich scheiden. Dan wieda, dan sajcht daut, de Farisäa säden: Wuarom befool Moses, daut see sullen een Scheidebreef jäwen un sikj von äare Frues scheiden? Hia kjemt dit eene Wuat aun. See säden: Wuarom befool Moses? Daut stemt goanich. Daut wia goanich rajcht. Doa luaden see. Varsch 8 sajcht, Jesus säd to an: Moses haft junt erlaubt. Daut es een aundret Wuat. Moses haft junt erlaubt, von june Frues to scheiden, wiels jie em Hoaten soo aufjehoat sent. Daut wia de Uasoak, wuarom see doonen. See wieren soone aufjehoade, hoade Menschen. Un daut es wuarom Moses daut erlauben deed. Oba daut wia kjeenmol een Befäl, daut Moses daut befälen deed. Wieda, oba een bät een aundra Wajch ooda deepa. Paulus, dee schrift en 1. Korinta 7, Varsch 39: Eene Fru es aun äaren Maun jebungen, soo lang aus dee läft. Oba wan äa Maun stoaft, es see frie, sikj to befrieen met wäm see well, bloos daut de Maun uk en däm Herrn, no, daut stemt nich. Bloos daut de Maun saul däm Herrn kjanen, aunjehieren. Soo, doa sent twee Dinja. Gott kaun een poa Lied trannen, un daut weet wie aule, daut sent maunche, waut daut erfoaren han. Un Gott moakt kjeenmol een Fäla. Ekj hab daut erfoaren, miene Fru, dee storf, un ekj wia soo dankboa. Ekj kunn sajen, well, Gott haft nich een Fäla jemoakt. Soo schwoa aus daut uk wia, un ekj jleew, maunche soone, waut daut erfoaren han, dee wudden met mie metstemmen. Daut es nich leicht, oba daut deit Gott. Daut es, hee moakt nich een Fäla. Wie haben en onse Med uk hia soone, waut soone Erfoarunk haben, waut een Ehepartner derch dän Doot veloaren haben. Wie haben uk soone, waut een freschen Ehepartner jefungen haben. Un ekj sie eena von dee. Daut ieeschte Mol, aus ekj daten deed, dan jinkj ekj meist krakjt een Kilometa un dan wia ekj bie doa. Wie wonden soo dicht toop, nich mol een Kilometa uteneen. Wie sagen ons jeweenlich een poa Mol de Wäakj. Daut tweede Mol, dan wieren daut mea aus 1800 Kilometa, waut wie uteneen wieren. Un wie sagen ons mau weinje Mol ver de Kjast. Un weet jie waut? Beides schauft. Oba Efeesa 5:21 mott doa mank sennen. Schekjt junt eena däm aundren ut Ieafurcht ver däm Herrn. Wie sellen onsem Herrn soo sea, soo väl räakjnen, daut wie ons kjennen eena däm aundren schekjen, doarom saulwen. Wan et aundasch uk veleicht aul nich wudd schaufen, oba doarom saulwen wie. Gott sei Dank, wie kjennen frintlich toop sennen. Ekj weet von aundre, waut daut kjennen, daut schauft. Doa es een aundret, wua daut passieren deit, daut een poa Lied bloos nich stemmen doonen. Dee stemmen nich met waut eena ooda aundra deit ooda sajcht ooda woo dee sikj vehoolen deit. Un dan gonen dee uk uteneen. Spricha Kapitel 21, Varsch 9 sajcht: Daut es bäta en eenen Winkel opp Bowabän wonen, aus met eene zenkjische Fru toop en een Hus sennen. Un dit kunn romjedreit woaren, krakjt een aundren Wajch, aus met een zenkjischen Maun toop sennen. Soo, daut meent nich bloos, daut eene Fru kaun zenkjisch sennen, oba daut kaun een Maun uk sennen. Un hia sajcht Salomo, daut es bäta, wan dee dan opp een Bän es, wan dee nich toop sent. Vestot mie nich orrajcht, daut ekj daut well leicht moaken, wan een poa Lied uteneen gonen. Daut es nich leicht, un ekj weet daut, fa wua soont passieet es, daut es uk nich leicht. Oba doa sent een poa Wäaj auntokjikjen. Daut es nich Gott sien Well. Oba doa es een soont aus, doa es Gott sien Well un doa es Gott sien volkomna Well. Ekj woa daut opp Enjlisch sajen, ekj jleew, daut hieet sikj meist een bät bäta. There is God's will and there is God's perfect will. Un waut ekj meen doamet daut, ekj woa junt daut proowen erkjlären met een something waut eemol en Belize en Blue Creek passieren deed, daut es aul väl Joaren trigj. Onse Kolonie, dee haud doa noch nich een Maintainer ooda Grader, waut wie dan sajen, dee kaun onse Wäaj trajcht moaken. Un doa wia een Gringo, een American, waut eene Ranch haud, nich wiet auf. Un Oabeida, Mennoniten von Shipyard schauften fa däm. Un een Dach schekjt hee een Maun met sien Maintainer no onse Kolonie, no Blue Creek, onse Wäaj trajcht to moaken. Waut daut kosten deed, daut wia, doa weet ekj nich aun. Aus dee foadich wia doamet un no Hus foaren wull, de mieeschte von junt kjanen Blue Creek nich, oba wan wie doa aunkomen, unjen sent een poa Darpa, un dan jeit daut about 450 bat 500 Schoo opp dän Boajch nopp, un doa sent de aundre Darpa. Aus hee no Hus foaren wull, trigj foaren wull, ekj haud daut nich jeseenen, oba aundre hauden daut jeseenen, dee wia volle Speed jefoaren, un de Grader, dee haud nich Brakes jehaut. Un aus hee wia bie dän Buat Boy aufgonen deed, doa wond somebody dicht bie, dee haud daut jehieet. Dee haud met een Jieschwein, dee haud wullt een läajet Jia moaken, daut haud nich jeschauft. Dee fua doa, dee kraseld doa, un dee muak daut gaunz bat unjen, oba unjen wia een 45 degree angle. Hee haud kunt jlikj äwa derch dän Tun foaren un de Veefensta nenn, oba hee proowd doa rom to dreien un dan rold hee äwa un daut kost am sien Läwen. Dän Sindach en de Sindachschool, doa wort, ekj kjeem doa dan nenn. Un dan säden see emma, un daut wia Gott sien Well jewast. Na, opp eemol dan vemuld ons Prädja sikj, de Pastor Jake Martins, un dan sajcht hee, daut wieren bloos Mana, waut doa wieren, dan sajcht hee, un daut deed hee opp Enjlisch, dan säd hee: "Men, there is something we have to look at. There is God's will and there is God's perfect will. Dan säd hee, daut wia kjeenmol Gott sien Well jewast, daut dit passieren wudd. Oba wiels dee jlikjjeltich jewast wia, haud hee daut toojeloten un nu wia daut sien Well jewast. Un ekj jleew, daut es eenjemol waut passieren deit tweschen een poa Ehe, daut schauft bloos nich. Un dan es daut doawäajen Gott sien Well. Hee lat daut too. Daut es nich een Befäl, soo aus de Farisäa säden, daut Moses jesajcht haud. Hee lat daut too. Gott es een vejäwenda Gott. Psalm 103, Varsch 3 un 4 sajcht daut: Gott, dee die aule Sinden vejeft un aul diene Krankheiten heelt, dee dien Läwen vom Vedoawen rat un met Jnod un Erboarmen kjreent. Soo dee aul diene Sinden vejeft, un dan de tweede Varsch, dee dien Läwen vom Vedoawen rat. Joaren trigj, dan fruach een Maun mie uk mol wäajen dit, un dan bie an wia daut passieet. Dän elsten, äa elsta Sän siene Fru wia wajchjegonen. Un dan fruach hee: Mott mien Sän nu, dee wia dan noch een Jung, de eewje Tiet von sien Läwen auleen sennen, trurich sennen un schlajcht gonen un soo wieda? Well, ekj haud nich eene Auntwuat dee Tiet fa am. Oba no dit no, Gott es een jnädja Gott un dee lat daut too un dee halpt ons doamet. Von ons selfst? No, dan kjenn wie daut nich. Salomo, dee schrift en Spricha 3, Varsch 5 un 6: Velot die opp däm Herrn von gaunzem Hoaten un velot die nich opp dienen Vestaunt. Denkj aun am en aul diene Wäaj, un hee woat die dän rajchten Wajch wiesen. Soo, daut es wichtich fa jieda eenen von ons, daut wie ons doaropp veloten doonen. Gott, dee well han, wie sellen eene goode Ehe han, een goodet Läwen, un hee but doaropp. Psalm 37, Varsch 23 un 24 sajcht: Een gooda Maun sien Gank es vom Herrn jesäajent, un de Herr freit sikj en sienen Wajch. Wan hee uk felt, felt hee nich lang han, wiels de Herr helt am en siene Haunt. Gott es met ons. Eenjemol dan jleew wie veleicht, well, hee es goanich mea met ons. Wie feelen ons soo auleen. Ekj weet nich, aus wie daut noch hauden, oba wie hauden eemol een Plak. Un doa wieren, daut nand sikj The Footprints of Jesus. Un doa sent opp Städen em Saunt twee, waut doa gonen, un opp Städen mau eena. Un dan opp eemol dan frajcht hee, daut es een Maun un Jesus, un dan frajcht hee: Wuarom leetst du mie hia auleen gonen? Un dan sajcht Jesus: Ekj leet die nich auleen gonen, ekj druach die, daut sent miene Sporen, waut du doa seenen deist, nich diene. Un weet jie, soo es Gott met ons emma. Doa es oba eent, wua wie motten aun denkjen, un Jesus woarnt ons doafäa. Hee sajcht: Soo aus daut to Noah siene Tiet wia, soo woat et uk sennen, wan de Menschensoon komen deit. Well, doa wieren een Deel Dinja, waut dan passieren un wua wie kjennen von läsen. Oba dee Dinja, dee komen vondoag aul sea en onse Tieden aun. Ekj jleew, wie kjennen seenen, daut wie sent dicht aun de latste Tiet. Doa sajcht daut, dee eeten un dee drunken, dee frieden un befrieden sikj un soo wieda. Wie seenen daut vondoag en onse Welt uk. De Menschen befrieen sikj, oh, daut jeit mie nich scheen, un dan rut met die, ekj well nich mea met die. Wie seenen väl Ieedbäbinj, ooda hieren väl Ieedbäbinj, Volcanoes, Orkans un veschiedne Dinja. Wie motten oppaussen, wie motten kjikjen, wua sto wie, wua es de Welt vondoag dän Dach? Woo wiet, ooda woo dicht aum Enj sent wie? Kjeena weet, wanea daut es. Oba Jesus, dee säd dit: Woakt, wiels jie weeten nich, woon Dach jun Herr komen woat. Un dan opp aundre Städ sajcht hee wada: Woakt. Jo? Waut ekj to junt saj, saj ekj to aulem: Woakt. Soo, daut es wichtich, daut wie reed stonen doonen. Jesus, dee kaun irjent een Dach komen, irjent een Moment. Un dan es daut wichtich, daut wie reed sent. Well wie bäden. Voda, wie danken die fa disen Dach. Wie danken die, daut wie kjennen hia toopkomen en dit Jebäd un Jemeenschoft haben. Wie danken die fa jiedreen, waut jekomen es. Un wie danken die fa dien Wuat. Un wie weeten, daut dien Wuat es rajcht. Un du moakst nich Fäla. Halp ons, daut wie daut vestonen un daut wie daut utläwen kjennen. Nich mau auleen em jeweenlichen Läwen, oba en ons eejnet Läwen. Jieda eena von ons, waut een Ehepartner haft, daut wie doano sträwen, ut Ehrfurcht toop to stemmen un rajcht to doonen. Un wie danken die fa woo du ons leiden un fieren woascht. En Jesus sien Nomen. Amen.